Mesdames et messieurs, bonjour, docteur Cornelius, pneumologue. Je fais une toute dernière vidéo concernant la toux et la chaîne respiratoire, histoire de finir le cycle des cas cliniques ou des observations concernant la toux. Je fais cette dernière vidéo pour encore aller plus loin. Alors nous allons décortiquer ce cas clinique, cette observation ensemble, et puis je vous laisserai le soin de réfléchir sur l'histoire de ce patient que je vais vous présenter aujourd'hui. Alors, il s'agit de 42 ans qui est venu me voir en consultation en plein hiver. Il est asthmatique, il est traité par un corticoïde inhalé, un corticostéroïde inhalé à faible dose. C'est-à-dire il a un traitement de fond pour cet asthme qui est déjà diagnostiqué chez ce patient. Là, il se plaint entre parenthèses, d'une bronchite. Il tousse, il expectore et a du mal à respirer. Donc, le traitement de secours qu'il a, un bronchodilatateur de courte durée d'action, ne permet pas de soulager. Donc, il est toujours essoufflé, il tousse toujours et cette bronchite traîne. En raison de ces symptômes, il a dû arrêter la pratique de son activité sportive. C'est un patient qui fait de la boxe anglaise. Sa toux est plutôt sèche et intermittente. Il y a des moments d'accalmie, puis ça reprend, des moments d'accalmie, ça reprend. L'auscultation pulmonaire ne montre rien de particulier. Donc je vous laisse réfléchir et puis on va essayer d'évoquer les diagnostics probables chez ce patient. Donc le diagnostic est fait, c'est-à-dire c'est un patient qui est déjà asthmatique, connu, qui a un traitement de fond, un corticoïde inhalé, plus un traitement bronchodilatateur de secours. Donc là, vous l'examinez, mais vous ne trouvez pas de signe de gravité. Donc il y a une absence de gravité dans les symptômes de ce monsieur. Pourquoi je dis ça? Parce que ça me permet de rebondir sur les signes de gravité d'un asthme. Et les signes de gravité d'un asthme, on va les égrener ensemble. C'est-à-dire, la gravité clinique d'un asthme est documentée en présence d'un des symptômes présents suivants que je vais énumérer ou des items que je vais énumérer. Un essoufflement à la parole, c'est une dyspnée déjà à la parole. Le patient est essoufflé même quand il parle. Des signes de lutte respiratoire, vous savez, la mise en branle, si vous voulez, des muscles respiratoires accessoires, une fréquence respiratoire qui dépasse les 25 battements par minute, par exemple, une saturation, si vous avez un oxymètre ou un saturomètre, qui en air ambiant, sans oxygène, au repos, est inférieur à 90%. Et si vous faites un peak flow, un débitmètre de pointe, par exemple dans votre consultation, si vous êtes médecin général, si vous avez un peak flow, vous avez un débit expiratoire de pointe inférieur à 50%. Ça, c'est déjà des signes de gravité. Ce qui nous permet de dire que, ou bien de conclure à des choses importantes, c'est-à-dire le risque de décès d'un patient asthmatique peut être apprécié sur des critères particuliers qui sont une hospitalisation, une en réanimation dans les antécédents récentes, ou pas récentes même, pour asthme aigu grave. Ça, c'est un signe qui peut nous faire penser que le risque de décès est important. Une hospitalisation dans l'année écoulée pour une exacerbation d'asthme, il faut être très vigilant. Une prise de corticoïdes, c'est-à-dire oraux, dans les 30 jours, c'est-à-dire assez récente, dans les 30 jours. Une prise de bronchodilatateur de courte durée d'action à la posologie de plus d'un flacon par mois. C'est-à-dire qu'il en prend quasiment tous les jours ou plusieurs fois par semaine. Ou bien une absence ou une inobservance d'un traitement de fond. Donc, en conclusion, devant cette exacerbation non sévère d'un asthme allergique, vous prescrivez au patient une majoration du traitement inhalé avec un bronchodilatateur d'action rapide
accompagné d'une association fixe corticostéroïde inhalé et bronchodilatateur de longue durée d'action. C'est-à-dire qu'on va compléter, renforcer le traitement de fond qui consistait en la prise d'un corticoïde inhalé avec un bronchodilatateur de courte durée d'action. Là, on va renforcer le traitement. On garde le bronchodilatateur d'action rapide, mais on va associer le corticoïde inhalé à un bronchodilatateur de longue durée d'action. Donc, bien sûr, dans ce contexte, il convient d'éviter les foyers infectieux ORL et dentaires, qui peuvent être une source d'infection, donc d'exacerbation d'asthme. Chez ce patient, il convient également de veiller à réaliser un suivi régulier, une éducation thérapeutique, bien sûr, sans oublier les vaccinations saisonnières contre la grippe et le Covid-19, le cas échéant, et bien sûr, le pneumocoque, le cas échéant également. Voilà, je n'ai pas été exhaustif, mais j'ai donné quelques indications, quelques conduites à tenir chez ce patient qui tousse beaucoup, qui parle de bronchite un peu asthmatique ou asthmatiforme, mais surtout qui a de l'asthme, qui s'est exacerbé sans signe de gravité, ce qui nous a permis d'ajuster son traitement de fond, de rechercher des foyers infectieux éventuels ou des facteurs aggravants ou déclenchants. Voilà. Et donc, sans oublier de mettre l'accent sur tout ce qui est vaccination, notamment contre la grippe et contre le pneumocoque. Merci de votre attention et puis à bientôt. Au revoir.